E prioridat di e luna aki ta papia tokante preshon haltu, e tempunan ku nos ta bibando den dje aktualmente, si pordon por skapa un matrimonio i hopi mas. P'esei, buska bo prioridat awor aki mes. Tuma kontakto ku nos na seis ocho sinku kuarenta 37 i sintonisá nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i nos Facebook page Prioridat. Mi ta spera ku bo siman a bai sumamente bendishoná. Ah, nos hay un tiki awaseru. Ey, Hesus, e kos si tabata dushi, el a freska tera. Homber, nos ta gradisí Dios pa e awa. Oyente, awe nos tin un tópiko sumamente interesante atrobe. Manera bo a mira nos tópiko di siman pasá, siman pasá nos a papia enkuanto di preshon, e enemigu silensioso. By the way, si bo no a logra wak e, bo por wak riba nos Facebook page Prioridad, anto bo por wak tur e tipsnan ku Dòkter Patiño a menshoná. I awe nos ta ban sigui ku un tópiko di famia. Awe nos ta ban papia oyente, wow, un tópiko. Ora bo tende, bo ta bisa, Hmm, bo tin ku tene mas na bo kurason. Mi mes ta tene na di mi ora ku mi a wak, pero ta un tema sumamente interesante ku nos tin mester, nos tin mester di dje. Nos tin mester di dje pasobra al fin y al cabo Dios a muri pa nos. P'esaki, anto e tópiko di awe tardi ta oyente ta pordon. Awe nos ta ban papia enkuanto pordon ta skapa matrimonio. Tin diferente matrimonionan kibrá pa motibu di falta di pordon, pa motibu di e bo sa e parti di ku ku hende tin den nan mes ei ku no ta kla pa pordoná pero si nos ke risibí pordon. I e artíkulo aki a wòrdu skibí pa Pedro i Cecilia Iglesias. Pues oyente, mi ta rekomendá bo pa bo por yama un hende, yama un amigu, yama un amiga, abo ku ta skuchando nos live via di nos Facebook page, share, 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 share riba bo story, share den bo WhatsApp, pasobra mi ta sigur ku lo e hasi hopi diferensha den famianan ku ainda tin ku dal e paso aki. Pordon ta skapa matrimonio. Anto klaro, e ta trese diferente pregunta. Ma un dje preguntanan ke por bin kuné, e fayo ei tardi òf trempan ta kosta mi? Pero e pregunta otro ta, pakiko mi mester pordoná? Mm, pordon ta bini ku kondishon? Mm, te ki limit mi mester pordoná? Wow, pa bo por mira, oyente, Kirmen, esaki ta nos tópiko di awe, p'esei nos ta rekomendá bo, nos ta pidi bo pa bo por like, pa bo por share, pasobra tin un famia ku mester skucha esaki awe tardi. Pero promé ku nos ban den nos break, pa bo haña e chèns di like, share i nos tambe hasi mesun kos, mi tin ku menshoná Abo ku ta skuchando nos pa promé, promé, promé bia aktualmente i bo ta puntra bo mes, Kiko revista Prioridat aki ta para p'e? Oyente, mi tin ku menshoná bo, e revista Prioridat ta un revista sumamente edukativo i alabes e ta un revista religioso i e ta yuda bo superá opstákulonan personal i e ta wòrdu distribuí pa Iglesia Adventista. Bo ta haña e revista aki na diferente idioma. Bo ta haña na papiamentu ku ta nos idioma natal, bo ta haña algun edishonnan na hulandes, e ta na franses, spañó i tambe e ta na ingles. Pues oyente, mi tin ku bisa bo, buska bo revista Prioridat. I kon bo ta haña esaki? Fásil, djis supskribí. riba nos página di Facebook òf app nos na 685 4037 i pidi pa bo revista Prioridat. Òf si bo konosé kalke hende ku ta di Iglesia Adventista, aserká nan. Bisa nan, Hey, m'a tene di e programa aki. Anto pidi pa bo revista Prioridat. Ok oyente, sin mas, awor aki nos ta bai duna bo algun sekonde pa bo djis klik riba e boton di share, like i un djis nos stay back hunto ku bo ku nos topiko Pordon ta skapa matrimonio. E prioridat di e luna aki ta papia tokante preshon haltu, e tempunan ku nos ta bibando den dje aktualmente, si pordon por skapa un matrimonio i hopi mas. P'esei, buska bo prioridat awor aki mes. Tuma kontakto ku nos na 685 40 37 i sintonisá nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i nos Facebook page Prioridat. I nos stay back huntu ku bo. Ba like, ba share. Nos tambe ta bezig ta like, share akinan. I nos ke rekordá bo nos liña di telefòn ta habrí tres bia ocho sero dos sero sero i bo por app nos tambe libremente na seis ocho sinku kuater sero 37. Dus despues ku ba like, ba share, nos ke nos a ban drenta den nos tópiko djawe tardi kual ta pordon ta skapa matrimonio. I promé ku nos ban den nos tópiko djawe tardi nos ta ban den nos saludonan, yes, nos saludonan. Un saludo tambe pa Miregia Hans, Miregia! Felis felis atardi pa bo. Un saludo tambe pa Melrose Cornelia ku ta on on ey. Melrose danki pa bo sintonia. Jeremy, Jureina, Jurmainis, Ridaniel, Winster, ah, Shari, Jaser. Danki pa boso sintonia awe tardi. Tambe mi ke manda un saludo tambe pa Jenny. Ah, Jenny, un saludo pa bo. Jenny ta share nos cosnan. Mira aki cu Gracia, Shudrien Winklar, Mila, Merl, ah, Hyacinth Smith. Danki, danki, un miyon pa boso sintonia. Mi tin cu manda un saludo tambe pa mi mayornan, ah, Reinis cu Donald Mutueel. Danki, danki, un miyon pa boso sintonia. I mi no por keda sin menshoná Curial. Curial, un felis atardi pa bo. Anto bo mes sa, Curial, un felisitashon un bes mas pa bo ku lokual ku a sosodé ayera. Dios sigui bendishoná bo, Curial, grande, grande, grandemente den e fase nobo ku bo a drenta aki. Ok oyente, nos ta ban den nos tópiko di awe tardi, awe ku nos invitado, a un invitado ku bo konosé kaba, e ta ya e ta di kas serka nos, e ta konosí, ora ku bo tende tema di famia, ya bo sa kaba unda bo mente ta bai ku nos invitado. Henry Isenia. I promé ku mi duna Henry Isenia palabra, oyente habri bo revista na página 20 di bo, sí, na página 20 di bo revista Prioridat, pasobra akinan nos ta ban abarká e tópiko Pordon ku ta skapa matrimonio. Anto e pareha iglesia ta kuminsando e e historia aki dunando un komparashon di e kantidat di kuchú ku nan tin den kushina. Imaginá bo oyente, wak ke ta bisa aki. Nos no sa pa ki motibu nos a disidí na konta e kuchúnan ku tin den kas. Pero nos a keda Nos a keda babuká di sa ku nos tabata tin djeshete kuchú. Wòl ke kos ki bo oyente. Anto nan ta sigui relatá, Tabata tin vários tamaño, koló, marka i uso. I nos a puntra, Pakiko tin tantu kuchú asina, ya ku esei por ta masha peligroso? Kòrtá di kuchú ta entre e promé sinku kousanan di aksidente di hogar. Mi a bisa ku hende por biba tres um, sí, mi a bisa ku hende por biba ku tres bon kuchú den kas. Ke men e famia Iglesias ta relatá esaki. Pero awor Cecilia ta bisa ku tur e kuchúnan ke ta nesesario, pero aki nan ta menshoná, no laga diskushon keda einan, pasobra ta peligroso pa pleita ku djeshete kuchú nos dilanti. Wow! Ora ku mi a lesa e parti aki, oyente, el a laga mi para ketu pasobra tabata tin un temporada na Kòrsou aki mi ta kòrda ku krimen pashonal tabata oumentá masha masha hopi mes akinan na Kòrsou. Anto hopi bia bo no ta para ketu pa kiko e kosnan aki ta sosodé, pero e tin ke ber ku hopi, e tin ke ber hopi ku e parti di pordoná i laga lòs riba sierto kosnan. Bo sa ora bo ta diskutí, anto ora ku e e e nèrvio ei lanta, ya bo no por rasoná optimalmente mas. Anto kiko bo ta kuminsá hasi? Tuma desishon basá riba emoshon. Henry, lesando e artíkulo aki i parando ketu, manera lokual ku nos a menshoná aki, mirando ku den nos pais mes kon krimen pashonal ta oumentá. Anto parando ketu ku ora ku tin pleitu, Henry, ta difísil pa laga lòs. Anto, i nan nos ta yega na e tópiko di awe tardi, pordon, Henry. Pasobra e pordon ta skapa e matrimonio, e ta skapa krimen pashonal tambe. E ta skapa hopi kos, Henry. Televidentenan bon tardi. Pa mi prome Rena ta un privilegio atrobe pa por ta den e programa di famia. Bo sa pakiko? Pasobra nos komunidat ta formá di núkleonan familiar. Anto si bo núkleonan familiar tin problema òf no ta funshoná, ta hinter bo komunidat ta den problema. I ta p'esei ora ku nos ta trata e tipo di tópikonan aki, ta tópikonan ku nos ke rena pa ora nos trata nan, hendenan tuma nan na serio i apliká nan. Pasobra kada hogar ku kibra ta eigenlijk un ganashi hopi grandi pa Satanas. Sí. Ta p'esei su lucha ta pa kibra famia. So ora e kibra e famia, hopi bia bo ta haña bo kada miembro di e famia ta karga e kos ku di un forma i su efektonan por ta debastador. Bo a komprendé anto manera e revista ta bisa Ta un statement y mi ta kere cu mi ta mi ta cargu'e completamente cu pordon ta scapa matrimonio. Sigur cu si, Henry. Pero no pordon so, no no matrimonio so. Pordon ta scapa abo cu a wordo afecta plus esun cu a afektá bo, pordon ta afektá tur banda ora bo pordoná. Bo sa, bo ta kere hende no ta sinti su mes bon ora ke ta na malu ku hende. Wak, si bo por ta na malu ku hende, bo ta sinti bo bon, bo tin un problema hopi serio. Anto tin hende, Henry, nan ta na malo ku bo, anto nan ta biba trankil den e Bon kas sa, no, no, huntu esei ku no bo. bis'é, esei no bis'é, no, no, no bis'é. Ok, ok, Bo la- bisa, nan ta bisa, bo sali bisa uit. nèchi, bisa gewoon ku nan ta biba huntu ku bo segun bo Sí, nan ta ok. trankil, no? Yes, korekto. Sí. Pero, pero nan ta vosiferá, Henry, ku mi ta ok. Loke bo ta bisa ta un kos superfisial i e no ta 100% bèrdat. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra tin hende ta kere ora bo ta den relashon ku un hende, no, si boso ta forma un pareha, no sali dje punto di bista ku e parti ei si ta bon, e ta sintié bon, Anto ami ta sinti mi miserabel. Hopi bia un hende por tapa su sintimentunan i e ta hunga tòf. So orguyo ta hunga ròl. E echo ku ami no ta baha, mi ta mustra bo ku loke bo ta hasi no ta afektá mi. Pero ora e hende ta su solo òf ora kos kuminsá kana di un forma ke ripará ku eigenlijk kos a kuminsá ku un direkshon ku e no ta deseá, Hende ki ta kibra. Hende ta kibra. Bo komprendé? Ta bisei mi ta bisa, ora nos papia dje topikonan, ta topikonan ku ta bai hopi profundo i ta topikonan ku tin ki wòrdu papiá di e manera korekto korekto. Bo komprendé? Korekto, Henry. Si. Korekto. Anto e ta promé ku nos sigui abarká, mira nos a menshoná un par di kos aki kaba, ta bon pa nos ban para ketu, Henry, eigenlijk kiko ta pordon? Promé ku nos ban sigui profundisá Kon e ta skapa un matrimonio pero ban na e parti aki Hendrik, kiko ta pordon? Ora ba ma buska esaki ta bisa bo lubida un persona e falta ku el a komete kontra bo of kontra un persona. Ke men no no konsidera e falta. Ke men ku bo ta apsorbe e falta ku e hende ki a komete kontra bo. Bo ta pordon'é. Ke men ku mi no ta tuma bo na malu pa lokualnan ku bo a hasi ku mi. Sa bo ta komprondé? Oke? Anto bo ta bisa ora ku ora ku hende falta ku bo, pordon ta kuminsá ku su kaminda. Bo a komprondé? I p'e rason ei mi ta bisa ku ora bo papia di pordoná, Bo no ta papiando di un kos humano mas. Pasobra no lubida, hende su tendensia ta wowo pa wowo, djente pa djente. Mi sa ku ta den e revista i m'a les'é òf den otro kaminda, kaminda e pareha, un pareha a faya. Ke ku ta den mes? Den revista mes, anyway. Anto, ta resulta ku ora ku a bin ku kestion di rekonsiliashon keseinan, ku e pareha muhé a keda sintié hopi mal, e ta yora etc. Despues, segun e preshon ku ta bini pa dje dikon e ta reakshoná asini, e mester a konfesá ku dia ku e hòmber a faya, e tambe a faya pa asina e por sinti ku m'a pag'é. Paga malu ku malu. Bo a komprendé? Anto esei hasi e problema muchu mas serio awor. Bo a komprendé? Ta bisa bon, bo paga malu ku malu, bo paga malu ku malu, e malu ta bira kuadrá. Anto ora ei sí rekonsiliashon hopi bia ta bai riba eis. Bèrdat. Bo a komprendé? I ta p'esei mi ta bisa ku ora bo papia di pordon, bo ta papia di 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 no wak, ban deal i i i i no konsiderá e fayo komo un kiebro. So un kos ku nos por deal kuné Tir'é trai lomba i sigui dilanti. Akinan den revista e ta bisa den nos relashonnan familiar, ke men e pareha Iglesias ta konta, den nan relashonnan familiar manera entre otro parehanan òf mayornan por sosodé situashonnan ku ta hasi doló, manera Henry a menshoná. Pero e ta sigui bisa, Ta natural ku tin herida, algun grave i otronan leve. Nos tin mester di hèrmèntnan korekto pa por atendé ku nan adekuadamente. Anto kinan nan ta konta un eksperensia, Henry, ku ta bisa, Aña pasá nan a tene un historia hopi interesante ku laga nan ku a laga nan keda pensa riba dje. Anto nan hasi e pregunta. No, nan hasi e pregunta na e pareha. Nos a puntra e parehanan di hopi añanan kasá kua ta e sekreto di nan relashon. Ta wak e kontesta, Henry. Oyentenan skucha aki. Tende ke ke ta bisa. E esposa di un di e matrimonionan a bisa algu hopi konstruktivo. El a bisa ku e sekreto di nan éksito den matrimonio tabata pordon. Anto el a sigui bisa, Esaki No, el. importante, mirando den su cara. Yey, ta ei ta ei mi kere yega. Dus el a bisa antes, el a bisa esaki mirando den su cara, Henry, manera bo a menshoné, anto e ta sigui bisa. El a sigui bisa ku e tabata tin vários kuchú den su kushina i ku tur arma di kas ku e tin, su kuchúnan ta bon skèrpi. Pero el a bisa ku e tabata tin su kuchú preferí, ku na mas ku un un okashon e kuchú a kòrt'é. Pero wak el a sigui bisa aki, hende. Despues ku masha solemnidat, el a bisa aserka ku apesar di e heridanan ku e kuchú a kousa, e no a tira su kuchú preferí pafó. Anto el a duna e motibu, Mi no ta mira. Mi no, mi no ta tira mi kuchú afó pasobra mi ta stim'é. Mi a pordon'é paso mi ta stim'é. Anto e ta kaba asina aki, e no a bisa nada mas, pero su pareha a bras'é i sunch'é. Wow! Ora bo mira e kos aki, bo ta, bo sa, e ta bai hopi profundo, Henry. E ta bai hopi profundo den e aspekto aki, pasobra ta un pareha ku tin hopi tempu kasá. Anto, manera el a ilustrá e par di kuchú, pasobra ku esun kuchúnan ta skèrpi, e kuchúnan a kòrt'é, pero wak, bo por usa un kuchú pa bon, bo por us'é pa malu. Pero e a opta pa enfoká kuantu el a stima e pareha di dje. Wak, ora bo papia di amor, no? Amor ta relashon. Amor no ta palabra so. Anto wak, i ora esaki kibra, ora e relashon kibra, e úniko manera pa restorá ta rekonsiliashon i pordon. Bo ta haña dos hende ta kasa kasa, ta resultá ku ekis problema por lanta. Tin problemanan ku bo por a premirá, tin problemanan ku bo no por a premirá. Pero ora ku bo tin, manera hendenan ki tin hopi aña kasá ku otro, eigenlijk nan a bira parti di otro. Ta dos hende ku ta stima otro. Pasobra ki hopi hende a kere ku nan por ta kasá bintisinku, trinta aña, problema a surgi, nos ta bai fe otro gewoon masha nechi, bai notario atendé ku nan bla bla bla, pero nan ta lubidá despues di bintisinku aña, binti aña o diesinku aña mes di relashon, bo relashon a bira eigenlijk ku bosan dos ku ekis problema kon ke ta a bira unu, bosan ta unu, boso stima otro. Ta e problema ka drenta meimei ei ta hasiendo e kos difísil. E problema, si e probla, nos dos ta bon ku otro, un problema a drenta rena, kiko nos tin ke hasi? Deal ku e problema. Atendé ku e problema. I mi, mi, mi por kore ku bo pa un problema ka surgi. Bo ku manera anto ta p'esei pordon ta e kos. Wak, tin kosnan ku bo ta bisa ku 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 ègt bo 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 por deal ku nan. Pero tin kosnan ta pordon so a keda. Osea bo por repar'é. Manera bo a menshoná awor ei off the record, infidelidat. Un kos a keda, pordoná. Pasobra e otro kosnan ku bo por a drechi, bo por drechi koe, bo por drech'é. Ta pordoná, stòp, sigui dilanti. Bo a komprendé? Anto akinan mi ta bin bek riba e parti aki, Henry, papiando en kuanto di pordon, ta importante no, Henry, pa Cristo ta e sentro di e hogar pa kumpli ku lokual ku bo ta menshoná aki sí. Pasobra ora ku nos wak e ilustrashon di e pareha ku e ta menshoná ku El a opta pa pordoná su kasá pasobra e stima su kasá apesar di ki sirkunstansha el a ña den. Pasobra el a duna e ehèmpel dje kuchú. E kuchú a kòrt'é. Ke men nan a pasa sirkunstanshanan difísil. E no a tira e kuchú afó pasobra el a stim'é. Anto el a papia ku su kasá, el a papia, no, el a ekspresá esaki mirando e kasá duru den su kara. Bo sa pakiko? Pasobra e kasá sa kuantu doló el hasi e señor ei. Juist. Anto akinan mi ta bin para ketu, hende, pa nos promé ku nos sigui abarká bai den e profundidat, so mi ta mira ku tin hende ku nos ta wan dialogá riba dje awe tardi. Pero mi ta kere ta bon pa nos para ketu na e bases promé si ku eigenlijk bo no por pordoná yega na e nivou ei si bo no tin Cristo séntriko den bo bida, Henry. Sí. Bo sa pakiko? Pasobra bo sa kita e profeshon di Dios? Pordoná. Yes. Wak, tur loke Dios a hasi pa hende tin di haber ku pordon. So hende a faya drástikamente kontra Dios. Sernan ku Dios a krea pa sernan pa alabá Señor, ta bira ta duda den Señor i ta bai forma aliansa ku e hòmber ku ta enemigu di Dios, bayendo kontra tur loke Dios a bisa. I kiko Dios a hasi? Tur e asuntu di sakrifikamentu di lamchi, asuntu di tèmpel den desierto, asuntu di Hesus a muri, asuntu di Hesus a muri na bo lugá, Hesus a resusitá, Hesus ta bezig dil ta traha lugá pa bo den shelu, Hesus ta preparando pa bini bèk, asina ke biba nos kas, nos biba pa semper. Esei ta un historia di amor ku a dil ku pordon. Ta p'esei Dios su profeshon, Dios su kos ta pordoná. I ta p'esei, manera bo a bisa, e hende ku ta ku Señor, no? Bo ta bisa ku pordon, rekonsiliashon, restourashon, bandoná piká, keseinan, e kos ei ta palabranan ku Dios ta hasi realidat den su bida. Di hende mes e no por. Pasobra pordon ta un don divino, e ta un don di Dios e ta. Flat flat. So aki ta pasa despensa. Si no ta un don di Dios, un hende ta pordona bo superficial. Bo comprende? E ta pordona, e m'a pordona bo. Pero mi ta keda ku bo tòg. E ko ta keda un doló i den un ko ku mi no por deal kuné un momento dado ku e ta baster tòg. Pero ora bo tin Dios ku bo, ora bo tin Hesus ku bo, mira kuantu kos Hesus a hasi pa bo. Anto el a pordoná bo. Ku awe bo ta den un bon relashon kuné? Ken abo ta pa bo keda sin pordoná? Hende ke hasi kòk muchu ku abo ta kere. Wak, un momento dado kòrda kuantu ku Hesus hasi pa bo i tòg el a pordoná bo. Anto ora ku nos papia di profundidat di amor, Henry, anto vooral e ilustrashon ku bo ta kue aki, e ta laga mi kòrda ku Hesus na e krus, ku kuantu maldat hende a hasi kuné. Pa mi ku bo. Eksakto, nos aki. Anto kiko el a bisa na e krus? Tata, ambo. Wak. Pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Enton, einan bo ta mira un bes, pasobra nan ta konfirmá loke bo ta bisa. Pordon ku amor ta algu divino. Man na man nan ta kana kuné, Yes, e divino. no Sí. ta humano. No, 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 Anto, no, esei no. nos mester sa ku ta e base sa awe ta Sí, Henry. Sí, e no ta un kos humano. I wak, i ta p'esei, wak, pordon Ta un kos ku ora bo pordoná un hende, no, òf un òf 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 abo pordoná òf un hende pordoná bo, e ta imaginá mi a faya ku bo, Reniska. Wak, mi ta kana ku un kulpa riba mi, ey, mi a fa, Reniska ta muchu bon ku mi, mi a faya kuné. Bo ta sinti bo malísimo. Bo sa ki tin ku Riniska bisa mi, Henry, m'a pordoná bo. Anto di kurason, pasobra bo ta sinti manera un peso a kai fei bo. Bo a bira fof, bo ke ku e Rinisa brasa. Pasobra pasobra gewoon mi wak wak wak, mi no a meresé e kos ku bo a hasi pa mi. Bo no por deskribí e ora ku bo pasa den. M'a faya ku bo, a m'a faya ku bo, anto abo ta pordoná. E koi ta pone no, un hende ku intenshon di hasi mal no por hasié mas. Pasobra loke ku bo ta hasiendo ku mi, pordonando mi, ta un kos ku ta aliviá ami. E ta un kos hopi, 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 hopi profundo. P'esei, wak, wak, pordon ta hasiendo liber. I ta p'esei ora bo deal ku Señor, ora Señor Dios pordoná bo bo pikánan, duna bo un oportunidat di nobo, bo ta bira liber den Señor. Pasobra bo no tin e kulpa di piká riba bo, ma e kos mi ku den pareha, e kos malu ku bo a hasi ei, e señora a pordoná bo. Òf e e e e meneer, e kasá a pordoná bo. E kos ta pone lo ku bo sa ta kuminsá un bida di nobo, pasobra hèk, mi hay un chèns mas. Mai un chèns. Anto hasi bo pregunta bo. Akinan, mi ta bin ba bo bek, Henry. Akinan e ta bisa den Mateo seis diesdos, Ta bon pa nos por splika e teksto aki, pasobra awor ku nos ta papia di pordon, ami e ta hiba mi na pensa te na ki limit hende mester por keda pordoná, no? Pasobra wak, e ta bisa na Mateo seis diesdos, I pordoná nos debenan, meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. Anto ta bisa, Nos mester pidi pordon, pero semper nos mester ta dispuesto tambe na pordoná esnan ku ofendé nos. Anto Hesus a hasi énfasis riba e konsepto aki. Pero ora ku bo kue Mateo, sigui e mesun Mateo aki na dieskuater, e ta bisa, Ma si boso no pordoná hende, boso Tata tampoko lo no pordoná boso transgresionnan. Anto ta sigui menshoná, E esposo i esposa i tur miembro di famia mester sa ku nan por haña pordon si akaso nan si akaso nan hasi un fayo. Anto einan e ta bin e pregunta, Henry, pasobra ora nos lesa e versíkulo aki, Bo ta puntra bo mes, ta te ki limit hende por keda pordona? Pues e ta pará skibí, pero tin hende, Henry, nan ta komete e fayo awe. Nan ta haña pordon. Nan ta komete mañan. Nan ta haña pordon. Di tres, di kuater, di sinku, di seis. Anto bo ta puntra bo mes, ta te ki ora anto? E ora ei, Na unda bo ta Pedro mester aki, a bin Adri? i a puntr'é, Señor, kuantu bes mi ruman lo peka kontra mi, ke e ta peka kontra mi, i ami mester pordon'é te shete bia? Nel ke Señor ta puntra i bis'é aki. Hesus a kontest'é, Mi ta bisa bo, no te shete bia, ma sino 70 be shete, 490 bia. Unda bo a lesa e versíkulo aki, Bo a Henry? les'é den Mateo 18, versíkulo 21 i 22. Mateo 18, versíkulo 21 Wak i aki, 22. wak. Ki ora ku bo bin serka Hesus, no? Pa pidi pordon, Hesus ta pordoná bo. E ta pordoná bo. Pero tin un límite. No ku Hesus, sino ku ami, hende ku ta kometiendo e kos kada be ei. Na ku e ilustrashon aki den, no? Mi tin un ilustrashon masha bunita mes, mi ke kasi les'é. Ai, ai. Tan tempo ta busca bo recurso. Stop di hunga. Stop di hunga den lodo. E ta bisa, mas bia bo kai, mas difícil ta pa bo lanta. Si bo disfruta di lodo bes tras bes, bo ta bolbe bai den lodo. Bo ta kore e riesgo di no ke sali. Ke men ku e hende ku, por ehempel, bo ta kasá ku e ta kometé mesun eror, mesun eror, un momento da te un kaminda ku e hende ei no ke sali. Anto esei ta e problema di hunga ku fayo den e relashon entre hende. Bo a Ta komprendé? bon pa amplia pida aki, Henry, pasobra por ta tin un hende ku ta esun ku ta kometé e fayo bes tras bes, pero por ta e ta bisa bo aki banda, no, pero mi ke sali, pero mi no por yuda ku mi ta hasié, gewoon e kos ta den mi, òf ta e hende ta provoká, òf no, mi no sa, bo sa, mi por yuda ku mi ta Hende ta un asina aki. víktima, hende ta un víktima. Sí, ke men por ta e hende ku e pensamentu ei, anto al fin y al cabo e pareha di dje awor ta bisa, ah no, bèrdat, e por yuda ke ta asina aki no, ai yu, laga ta. Anto einan mi ta bin bèk riba loke bo ta bisa, ta bon pa splika e parti aki, Henry, ku si e hende Ke sali di bèrdat pa bo por yud'é sali versus un hende ku a kurti kaba den e kos ku ta sintié kómodo, manera e ehèmpel ku bo a menshoná. Mi a bisa bo stòp di wak ku lodo, pero al fin al kabo lodo a manera bira parti di bo. Sí, Bo a wak aki. gust'é. Tin hende, tur hende kai den e kategoria aki, ku ta habuzá di konfiansa. Pues aki ki mi habuzá di konfiansa? Pasobra mi sa ku e hende ta komprondé, e hende ta pordoná, mi ta sigui sa, tòg lo e pordoná mi. So hende, hende di misa, hende di Dios e ta wak, lo e keda pordoná mi te final. Òf e dus e versíkulo ku bo a menshoná ya. Si, si, sigui pordoná ke wak. Bo mester sa ku den relashon entre hende ku hende, bo sistema ta yega na un límite. Ki mi ke men ku esaki? Ora un hende a heridá bo, el a heridá bo, el a heridá bo, el a heridá bo. El a heridá bo, el a bolbe heridá bo. Un momento dado sierto kos ta kuminsá lanta den bo. Gewoon ku haña bo ta un dia ku mi no ke wòrdu heridá mas. Mi no ke wòrdu heridá mas. Anto e límite ei ni bo mes un tine den bo man, sino bo sistema tine. Pasobra e ta kai den kategoria un ora ku, lèp na bo manera ku ehèmpel un bia di bo ta pará den un fila, un hende a trapa bo pia. Pordona mi. Ok, e por a faya. El a bolbe trapa bo pia atrobe. I'm sorry. E despensa. E ora e trap'é di kuater biano, pero koncha lebo, ki ta aki, wa, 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 wa. Taba malu mes bo ta hasiendo, bla, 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 bla. De historia ta konta kon e homber ki a kuminsá zundri ki ta ta, osea ki ora su idea a kambia, ora realmente loke a tabata un hende siegu. Bo komprendé? Mesora e kos, e e historia a kambia. Si un hende ta faya kontra bo, anto no tin ningun rason bálido. Bo mester sa ku bo ta tum'é na malu. Hende por ta tin un bisio. Tin hopi bisio. Tin bisio di muhé, tin bisio di alkohòl, tin bisio di droga. Bo tende e gai ki ta bon bon ta ora ke usa droga, ta ora e usa alkohòl, e ora e ta bira. Bo sa ke bo tin ke hasi ora ei? E hende tin ki trata e bisio ku e tin. Si bo bisio ta alkohòl no, buska yudansa pa bo salba bo matrimonio. Si bo bisio ta droga no, buska yudansa. Bo ta ke yudansa mas grandi? Hala seka Señor. Amen. Korekto. Si bo bisio ta hin, bisio ta hende muhé no, pidi Dios pa yuda bo i traha riba esei. Pasobra un hende por skapa di tur kos ku e ta deseá. Basta bo ta deseá. Anto, ora ku bo ta faya ku un hende, no, hende ta mira ku bo ke, e hende ta mira kon bo ta lucha, e hende ta mira kon ta un kos hende ki tin ku, wak, un momento dado, no, hende ki mester kuminsá pidi yudansa. Bo a comprende? Anto esei ta otro un caso for di e caso gewoon ya mi tin cu ne mi ta bisa bo ban tuma yudansa wak mi ta busca ne ban counseling bai kico bo no ta bo no ta bo no ta bo no ta ora cu bo haña e carta di divorcio of hende ki core cu bo bai cu placer. Pasobra eigenlijk abo a contribui pa yega asina leu. So bo no ta ke yudansa. E tin ke ber tambe ori Henry ku e parti djis pa bo enfatisa riba dje, e hende ku ta esun ku ta duna e pordon e liña di balorá bo mes komo hende, pasobra bo ta haña bo ku e persona tambe ku ta bisa ami ta esun ku ta pordona, ke mi laga mi, ke mi eigenlijk tur dos ta víktima, esun ta víktima di su debilidat, awor esun otro ta esun otro víktima ku ta ku ta pasa e konsekuensia di su pareha su debilidat, no ta yega un kaminda ku e mes ya no ta balorá su mes mas den ami su pensamentu no. Dus e ora ami ke ta bon pa nos por aklará e pida e ora Henry, e parti di ami ku ta pordoná e persona, e parti ku ami tambe tin ku balorá mi mes komo tal. Wak, Un hende ku ta pordoná, generalmente p'e hende no spiritual, ta un hende kense ta. E no ta bon. Kon bo ta kere bo ta soportá? Kon bo ta kere bo por permití? Kon bo ta kere kiko, kiko, kiko? Pero ora bo stima, ta un otro historia tin. Hopi bia hòmbernan ta habuzá di muhénan. E muhé a stima nan. I nan ta keda ripití so e muhé tin amor pa nan. Bo a komprendé? E hende ku ta pordoná ei mester ta dispuesto na pordoná setenta bia, shete bia òf mas. Anto hopi bia esun ku ta risibí pordon ei, si e sigui den su kaminda, e ta tuma e desishon pa bai. Pasobra e no por soportá ku e ta tratá bo malu, anto abo ta pordoná i keda konforme un yu di Dios. Bo ta traha ku su chip. Sea e ta bai laga bo òf un momento e e tin ki buska yudansa pa e kambia. E muhé ta trata mi muchu bon pa mi ta hasi e kos aki kuné. Pero e muhé tambe tin ku tuma un desishon si al fin al kabo manera. Ora bo ta guiá pa spiritu santu di Dios, Ora e kos yega na e nivel ku bo tin ki tuma e desishon i e mes ta e mes ta yuda bo tum'é tambe. Pasobra tin kos yega asina leu ta yega na peliger di morto, menasa, batimentu, bo sa kon konnan ku ta frustra famia kompleto. Un momento dado e hende mes ta bai. Bo di no ta e kore e mes ta bati bai. Bo di no e ni kore kuné. Pasobra ora bo ta guiá pa spiritu no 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 rena i tur ku ta skucha no. Dios ta duna bo instrukshon. Bèrdat. Anto ora bo tuma e desishon di kore ki hende no òf hende tin ki bai no, bo sa bo ta sinti bo trankil no. Sí. Pasobra bo guiá pa spiritu. Wak, ora spiritu di Dios baha riba un yu di Dios no, tur su akshonnan ta aprobá pa spiritu. Basta e akshon no ta emoshonal. Konforme loke Dios ta bisa. Beibel bisa abo no kore kuné. Si e ke bai lag'é bai. Pero abo no kore kuné. Abo no bai pidi divorsio. Abo no hasi eso. Dios tin su forma pa e hasié sin abo yega asina leu. E por bisa abo bai tuma divorsio tambe. Dios por. No comprende? I E ta punta p'esei ku ta bon ta guiá pa Spiritu guiá Santu. pa spiritu. Yes. Wak, hende guiá pa spiritu no rena. Ora kende ki, bo sa, bo sa, mi ta gu, tin sierto hendenan ora papia ku no tende, wey, un kos simpel. Um, mi aki den ta puntra hende, e hende tin ke partisipá den un programa, mi tin ke konsultá ku mi señor. Kos grandi. Pa bo ta un koi kense koi. Pero e hendenan ke kustumá ku tur kos ku nan ta bai hasi, Señor, konsultá, laga Señor bisa kiko. Enton Señor ta kontestá bo den su palabra, e por kontestá bo dor di otro, e kontestá bo di diferente forma. Pasobra e fout ta ku hopi bia un hende ta rabia Anto bou di bo rabia bo ta actua y bo ta bisa y bo ta haci gen cos cu despues mari bo por pidi pordon pa nan. Cu abo ta den e posicion gana so hende faya cu bo. Pero bo forma di reacciona ta duna hende bos bek atrobe. Ba kue tur su pañanan pone pafó tur bisiña a sa por ehemplo awo ku ta tin problema i den a taba awo ba stima awo bo ke pending ku nan paden pasobra eigenlijk ta mi intenshon mi loke novela tur ku mi ta saka komo mi tambe ta bai hasié awo ta ta awo esaki esun mas ate si a tum'é na sero bati bai laga mi mi ke yora p'e bin bèk no si bo hasi loke ku Dios inspirá bo Bo ta haña bo hasié ku trankilidat, no pa rabia ni pa vengansa, sino guiá pa e spiritu santu di Señor. Amen. Bo sa? Ta p'esei e hende kristian ta hende ku ta deal ku pordon berdadero. So tin pordon di palabra tambe. Mi ta pordoná bo, mi ta keda tratá bo malu. Mi ta pordoná bo, pero mi nos un pobi, no, nos ta kasá, pero e kòke ta keda un problema, pasobra a dies aña pasá bo a kòrta mi orea, i e kòke no, ami wak, e kòke no, ami ta pordoná si, pero Mi ta keda tin bona mi ta bista. keda tin bona bista, bale? By the way, Henry, um, mira na nos comentarionan aki, manda nos comentario, veo nos sigui, Henry, te bisa, a ver, ti ke pasa riba aki? Um, Ok, nos un ta bisa nos aki na meskos ku, anto meskos ku Dios ta hasi pa nos, nos tambe, pero no ta tur biaha nos ta apresi'é. Amen. Anto un otro ta menshoná aki, pa pordoná no ta fásil. No. Hasi orashon, pidi Dios pordoná bo i duna bo e forsa pa Amen. pordoná Amen. e otro. Otro ta sigui bisa aki na, ora bo pordoná, rekonsiliá di kurason, e ora bo ta haña pas di Esei. Dios den bo. Ta loke ku bo a menshoná aki, Henry. Otro ta bisa aki na, asina mes, basta ke. Sí, sí. Basta ke. Um, lokual ku Henry a menshoná, esun ku ta bisa, nos, nos a kaba di menshoná ora Ti, mi ta pordoná, pero mi tin bona bista. Aki na otro ta menshoná, un oyente ta menshoná aki na, esei no ta pordon. Pero, biniendo bek den e revista, Henry, Oh, um, um, e ta menshoná aki na ku ora ku nos ta na altar, Henry, nos ta primiti otro E, e. tur kos. Oh, bo. Bo ta kende den bon i bo ta kende den malu. Pero tene ki ilustrashon e ta menshoná aki, Henry, i nos oyentenan. E ta bisa, um, nan ta primiti otro eksklusividat i fieldat seksual. Pero e ta bisa, nan ta primintí amor ku mester ta ekspresá den tur fase di bida kasá. Wara mi nos ta kuya yamada, nos ta bisa, nos ta sigui. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Tende, mi ta, mi ta bisa di no. Señora por, señora por a papia un tiki mas duro? Mi di bon tardi. Aha. Feliz tardi pa bosan. Tende, e programa e ta masha bon, pero mi ta haña ku tin hende tambe ku tin e abilidat den nan naturalesa pa pordoná tur ora. Kla pa pordoná, nan tin problema ku esei. Sí, sí, sí. Aha. Sí, Sí, mi sa di si mi mes hende, bo por hasi kiko bo ke. Por na mi rabia kon pero mi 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 sinti mi mes pa mi keda ya bo kin asepta pordon na bo pordon kla pa mi ta problema ta masha fasil. Loke danki señora loke señora aki ta bisa ta un berdad flagrante wak un sanguiño Ta un hende ku ta pordoná, mi ta simu ku e rena pordoná mi. E pa e pordon ta sali, pero un kolériko, Òf un pa e melankóliko. pa e palabra ei sali pordon, mi tabata robes, e no ta sali. Pasobra kiko si nan ta hasi hopi bia? Aktua pordon sin pidi pordon. I loke señor ta bisa, e tin rason, i mi ta bisa, maske ku ta un kos difísil, ora bo ta den Kristu, Bo tin ki pidi Dios pa yuda ku bo por ekspresá i saka e palabra. Pasobra si bo no saka e palabra, un hende por kere otro kos di loke bo ta bo ta hasiendo. Pero si mi sa bo a pordoná bo, anto e tin ki bai man na man ku lokenan ku mi ta hasi ku ta mustra ku berdaderamente mi a pordoná. Yes. Ta muy bunita. Anto, danki oyente pa bo komentario. Oyente, e nos liña di telefòn ta bli, sinti bo libre pa komentá ku nos tambe. Awor ban bèk den nos revista, Henry. M'a keda aki na na altar. Nos ta ekspresá eksklusividat i fieldat seksual. E ta bisa, nan ta primintí amor ku mester ta ekspresá den tur fase di bida kasá. Wak ta bin. Pero, manera nos a tende un hende bisa, Ora bo kasa, bo ta kuminsá debe bo pareha. Nos ta djakuerdo ku esei. Por ehèmpel, un esposo a primintí, awor ta biene, bo ta kue den bida real. Un esposo a primintí su pareha flor, perfume, serenata, palabranan bunita, selebrá kompleaños, selebrá aniversario, asina bo sigui menshoná hopi kos, bo ta primintí tur kos, Henry. Pero, dado momento e promesanan ei no kumpli, e hende lubidá òf el a deskuidá, e ta rabia. Rabia ta bini dilanti, pleitu ta bini dilanti, tur promesa bo ta lubida Henry. Banda nos a yamada. Yamada felis atardi. Felis atardi. Bon programa, tremendo. Dios bendiciona boso. Danki na Dios. Si, tin tres cos masha importante pa bo yega na pordon. Y nos sa cu nan ta, bo tin e proga, bo tin esun cu ta bisa esaki, no paga malo cu malo, respeta hende Anto no mishi ku koyende. Automaticamente tres ku nan ti babo na pordon. Direct direct paso bo ta bibe koy anto bo ta liber pa pordona hende. Si bo no tin nan bo tin un problema serio. Anto esun ku ta mas farfelo paga malu ku malu. Nunka lo bo no pordona hende. Feliz tardi, danki. Danki oyente pa e komentario. I ta loke nos a menshoná awor di e pareha ku e homber a faya Anto e muhé a bai hasi meskos. Ora bo ta hasi pordon, saka ba saka pordon for e sirkulashon. Pasobra ora ku m'a faya, mi ta sintiendo mi ku m'a faya kontra bo. Ora bo faya mi ta sinti mi bon, ba paga mi bèk. Bo a komprendé? Anto e bia paga, ami ta tum'é ku mi amigu a drumi ku bo òf mi e koe mi no ta tum'é. E ta bira un di dos problema. Anto ri gewoon e reconciliacion ta bai riba eis. Mira Berdad. nos a bisa. Nos ta nos ta bay enfoca, nos ta plak e problema na e hende, enton no deal Juist, ke issue. juist. Oyente, feliz atardi. Bon tardi. Bon tardi. Mi quier haci un pregunta. Ujú. Meneer, scucha na radio. Basi- I'm sorry, scucha na telefon, despensa. Sí? Sí, scucha nos na telefon. Paga mi bai radio antigo. Sí. Okay. Sí. Mi ker hasi un pregunta no. Mi sa ke ta kai den programa, pero dikon na Kòrsou òf na otro kaminda pais tin tantu hende ta biba? No, mi ke puntra si ta Dios e ta wòrdu prueba pa Dios. Ta hasi manera nan ta kasá. Mi no sa ke pregunta ta kai bon. Pero mi sa ku bosan por kontestá e pregunta. Meneer, lo ta bon ku meneer por app nos na seis. Abi? Ta bon ku meneer por app nos. Skucha, mi ta kontestá meneer na radio. Ok. Um, ta bon meneer por app nos na 685 Mi no por, 4037. pasobra mi no ta, mi bista no ta bon. Sí. Ok. Um, skucha nos na radio, meneer. Ok, Danki pa bo yamada. danki. Wak. Sí, ta bon pa e meneer app nos na E ta- 685 4037. Ok. Wak, e loke ku e meneer ta puntra eigenlijk en ta parti di e programa, pero hoy bia ora sierto preguntanan bini, ta bon tòg bo por elba nos ta kòrtiku riba dje pa bo sigui so por ta e hende kin ta bay tende. Bo no sa nunka ki por sosodé ku ta Bèrdat. último pregunta ki por Bèrdat. bon. Anto ami ta bisa lo siguiente, wak, Dios tur loke Dios bisa, diabel ta bin ku un kos kontrali. Ta p'esei nos ta yama diabel shon kontrali. Dios a bisa kasa, E ta bisa biba. Bèrdat. Kasamentu tin leim. Ora un hende ta bai kasa, generalmente bo ta uniendo dos famia ku otro. Bo ta haña ku eigenlijk bo ta invitá Dios komo tistigu. Bo ta bai ku tistigunan personal, ku ta hendenan ku ta bai pa firma e e pakto ku bo ta drenta entre bo ku e hende ku bo ta ku bo ta bai drenta bida kuné. Bo ta invitá bo amigunan pa presensiá e echo ku mi ta drenta un pakto ku un hende. Bo ta invitá invitadonan. Bo ta bo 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 ta bai dje parti legal Kaminda ku eigenlijk un ambtenaar di gobièrnu ta legalisá loke ku bo a hasi. Anto esei ta forma un lijm entre e pareha. Pero ki bibamentu ka e bo sa ki ta basa e bo sa m'a gusta nos ta huntu ku otro bo sa nos ta bia e bo tin biba serka mi wak mi ta bisa ku m'a bis'é ayer mi ta bole ripitié. Mi sa ku tin hopi hende lo no ta di akuerdo ku mi. E muhé ku tuma den pa bai biba, el a menospresiá su mes. Si bo ta un hende ku ta respetá Dios. Pakiko? Pasobra si mi ta bon pa biba kuné, pakiko bo ta biba ku mi anto bo no por kasa ku mi? Akaso ta responsabilidat bo no ke? Akaso bo ta drenta ku mi pa si algu sosodé mi tin tur derecho di bola foso mi no ta nada di bo? Mi sa bo ta komprondé. Sí. Anto kon nos ta biba huntu wak ta p'esei bibamentu ta pa bestia. Hallo? Bestia si ta drenta ku otro homber biba ku otro traha yu ku otro biba i kaba. Pero pa Dios e promé matrimonio Dios a kasa nan. I awe ta meskos, bo ta bai kranshi bai legalisá bo matrimonio i Dios tin ki bendishon'é. I hende no ta kai den kategoria di animalnan inferior. Hende sí ta pensa, hende ta legalisá kos, hende ta drenta kombenio, drenta pakto. Anto mi ta bisa, e hende ku ta bon ku Dios, e hende ku ta guiá pa spiritu di Dios, hamas lo biba huntu ku otro, nan lo kasa duna otro e derechi di por karga mi fam, e derechi di por ta bou di mi paraplü legalmente, e derechi ku mi yu por tin nos fam. E derechi di nos yunan por kasa den un union legal. Yes. Bo a komenta p'esei e muhé ku tuma pa biba den a aseptá pa dia ku e hende ki no ke mi e ta dal mi skòp ora e ta bon bai sin nada wak patras. Bo ta tin ta bisa den kasamentu tambe ta sosodé bèrdat pero ora ku bo wòrdu di lei no rumannan papia ku hendenan ku a divorsiá. Ora ku nan a bai kranshi, ora nan a bai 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 stadhuis pa divorsiá, hopi hende a sali yorá. Maske ku bida ta malu, pero bo ta sinti un kos ku bo no a sinti promé. Pasobra ta un kos ku Dios a uni, bo a permití wòrdu separá. Tin ora tin rasonnan válido sí, mi no ta bisando ku ku kompa prèt. Pero ora ku e separashon a tuma lugá, e e ta hasi un kos ku bo. Bo a komprende esto ta un kos ku a wòrdu uní ku lijm. No ta dos kos, dos sapat ku bo a pone den, bo a pone den un kaha. Ta gewoon bo a lijm nan, bo a kose nan. Beibel sa bo dos a bira unu. Ke men ku ora bo divorsiá kue bo ta kue ku unu skiri fu e otro. So el a bira unu. Bo a komprendé? Anto mi ta bisa ora ku Dios ta bon. Sí. Yes. Henry, oyente, mi ta kere mas kla en por ta splika. Si bo ta deseá mas, bo ke deseá mas informashon riba esaki, app nos libremente na 6 8 5 4 0 3 7 i libremente lo hasi un sita ku bo personal i nos lo por amplia mas riba esaki. Henry, ora a bai laga nos asina aki, anto nos ta na mitar dje tema. Pero mi tin ku kaba asina e parti, a lo menos ku nos a lesa den e revista, ku ta Mi tin un papia parti ku ku nos mester papia di dje, mas e kòrtiku pasobra ta esaki ta e esensia. Of nos tin ku pone parti dos, Henry. Pero biniendo bèk, nos ta nos ta wak kon leu nos por yega den e rato i ora ku nos a sobra aki. Biniendo bèk riba e parti aki, kier men, ora ku hende yega na altar, ku ora ku e bida real bin, ku bo a primintí tur kos, anto bo no kumpli. Anto einan mi ta kuminsá lubidá tur promesa. Mi a primintí bo ku mi ta duna bo serenata, mi kumpli ku serenata. Mi a primintí ku nos ta bai Miami, mi kumpli ku nos ta bai Miami. Mi a primintí flor. Mi no kumpli. Anto kiko ta pasa? Bo ta haña bo, Henry, ku ekspektativa. Anto al fin al kabo ora bo espektativanan no ta wòrdu suplí, rabia ta lanta. Bo ta lubidá tur promesa, anto i nan ta bin e parti, bo no ta pordoná. Bo no ta laga los, pasobra mi ekspektativanan no a wòrdu suplí. Lástimamente, ku lokual lo ku a wòrdu menshoná ta material. Awèl. Bo a komprendé, si bo rabia ku mi òf kore ku mi pa motibu di material, nos tur dos tin un problema. So, ami no ta kumpli, anto abo ta materialista. Un hende mester kumpli ku loke e primintí. So Beibel ta bisa, laga bo sí ta sí i bo nò ta nò. I Beibel ta bisa tambe, no primintí sin kumpli. Bo Bo ta komprendé? Awor evitá tin ora, situashonnan el a, difísil, loke ku korekto. mester revisa, bisa wak, e hende a primintí, pero e konai, mi a primintí bo ice cream, mi a primintí, wak, un momento dado, despues ku mi kuminsá di, ok, ban, ban komo ice cream tò, ata aki, ata e flor aki, mi, mi por rekuper'é. Mi por hasié, so ta kos material, kosnan ku si mi tin sèn den mi saku mi ta hasié. Pero e ta bisa bo ki tin ku tin e kosnan, debenan ku no por wòrdu pagá ku material òf ku algu, esei bo tin ki pidi pordon p'e. Awor wak aki, loke mi kier a bisa bisa ta lo siguiente, skucha bon, pordon ta bai man na man ku repentimiento, kambio di aktitut. Mi ta splika ki mi ke men. Promé Sí. ku bo duna di splikashon, laga nos banda nos yamada. Oyente, felis tardi. Ah, felis tardi. Mi kier ta kòrtiku na. Mi kier a bisa di no, tur loke nan lei ta papia ta bèrdat. Tur loke boso ta papia ta bèrdat, pero un kos tambe bèrdat ta si bo tin Dios ku bo, pero tin hende no ta biba e bida ku Dios, pero e ta depende hopi bia di un hende su karakter. Pasobra un hende su karakter e e por ta e kasá primitivo, e ta bai tal kaminda, e ta bai un bia ku bo, e ta kibra e bia, Dependé na bo karakter, bo no ta bai wòrdu bai hasi problema riba e asuntu ei. Ora bo ta lanta ku un sierto karakter, bo sabi kon bo handle, bo sabi di tin pasenshi ku un hende, bo sa kon bo handle ku e hende, me? Anto ta dependente tambe su karakter. Por ta hende no tin kunes ku loke bo ta bin kuné, pero bo sistema di handle ta kumbiniele, bo santa lucha. Ami ta bisa fe aña diesocho. 19, 58, mi a konosé mi kasá. Anto ya, Wow, un todavía dos no aña aña. largo asina ki despues nos a kasa te awor aki nos a pasa den e lucha, tur sorte lucha te awor aki. Amen. Nos a pasa den tur sorte lucha te awor aki, hopi su di bo ta bai hasi 59 aña kasá, pero e ta un kestion di tene kuenta ku Dios tambe. Si bo ta bo ta tene kuenta ku Dios riba bo kabes, bo ta lucha, bo ta pordoná, bo por rabia, bo ta hasi tur kos, pero bo ta tene kuenta ku Dios i bo tene kuenta ku bo karakter tambe, bo ke tene bo mes desente. Mi ta wende ku nunka N bai fiesta, tur esei, i mi tin dos yu, nan tampoko N bai fiesta nunka. Mira, Loke. e tin e kos ei, e tin diferensia den kada hende, kada tipo di hende, mi ta sera. Oyente, un miyon di danki pa kompartí ku nos. Ta un hende di dékada den E matrimonio aki, señora Henry. aki, señora, danki pa bo yamada, pasobra e ta konfirmá. ku pordon ta skapa un matrimonio. Ku mi ta un ehèmpel bibu di loke revista aki ta papia. So mi ta magina mi 59 aña kasá señora, bosan a pasa den hopi kos, pero e kos ku boso no a hasi ta benta serbete den rin. Anto mi ta kere esei ta pone ku e bida a keda huntu. So kaminda no tin pordon, e bida ei no ta yega masha leu. Henry, mi ta kere nos tin ku bai parti dos di e programa aki, pasobra akinan Kontra te, nos kontra tin e un oye, kontra e oyentenan, laga nan vota. Sí, akinan Henry, nos tin un pregunta aki ku ta ora a yega, pero wak e pregunta aki, Kiko ta pasa Henry ku e otro ku no ke, ku no por ni kie pidi bo pordon? E hende ei ta enemigu mortal di Dios. El, anto e ta puntra, e lo tin e pas? Wak, un hende ku no ke pordoná tin rasonnan Pakiko e hende no ke? Hopi bia, wak, ta p'esei ora konflikto den matrimonio bini, tin bia bosnan mes por solushon'é. Pero tin ora gewoon rena un hende djafó ku no sa, un ta ku gewoon mi ta bini pa konsol bosnan. Mi ta laga abo papia. Nos ta baha den e problema. Anto bo ta mira e hepa aki tin un konopi, aya banda tambe. Loga e gai no ke pordoná pasobra e gai tin un kona kachete wantai ku por ehèmpel nunka e no a papi'é, pero a bira e ke pordoná. Kurason duru e tin. Bestia ta. E ta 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 ta. Loga tin un kos ku abo ta hasi ku ta pone benda dua ami no ta pone koki mas pasobra ègt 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 so bo ta kere bo tuma mi hasi anto bo komprende mi to anto ta p'esei hopi bia e counseling tin un momento no ta tur problema bo me ku bo bisa na kas no bo por ta un hende ku ta usa tur kos natural pero un momento dado un kos por surgi ku bo mester bai dòkter. I ta Gran p'esei bèrdat. tin ora e pareha mester tin hendenan di konfiansa ku eigelijk mester eigelijk ta spia un kopi van felu aki no. Bo padrino ku madrina ku bo ta skohe pa kasamentu no mester ta hendenan ku por drenta ora tin kos òf ku bo por aserká libremente i papia pa hende ku por duna hendenan ku por duna konseho. Tin ora bo tin bo tin tambe konseheronan familiar. Tin ora bo tin hendenan ku tin konosementu, ku tambe bo mester sa si kon bo ta hasié pa bo ya bo den mas problema di loke bo ta den. Pero ki ta pasa? Ku ora ku e terser aki drenta, e tin ki tuma parti pa niun hende. Anto lo bo ripará e ora ku kosnan ta bin ariba, Lo bo komprondé e ora pakiko esun no ta pordoná òf e no ke pordoná òf kiko ta pasa. Anto e ora bo por heal e problema, bo por kura e kos. Ma yega na e orígen di e no pordoná ei. Anto e ora bo handle e herida ei, pordon ta sali. E úniko kos ku ta pone tin ora ku pordon no ta bini rena ta ora tin un terser persona den pará. No e konsehero. Ora ku e hòmber tin otro muhé òf e muhé tin otro hòmber, e nan si e pordon por ta por bira hopi problema. So ora ku bo a kere bo ta bai yena ki banda, aya banda ta pusha ki banda. Ora bo a kere kiko bo tin un problema hopi serio. Òf bo tin mal amistat. Òf mal amistat Yes, tambe. pasobra lòs pa Tambe. infidelidat, por ehèmpel, tin hende ku ta haña nan mes den mesun situashon ei, pero dor di influensia di otro. Ki bo a kere hòmber, e hòmber bai lag'é. Ente influ e e e bo bo tin nada ne ko e e bo tin mucho balor pa bo ta keda ku un homber así ne. Of un muher Of un así muher ne. así ne. Wak e muher le ku mai ta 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 riba dje. Mi pregunta semper ta, ma kore kuné, bo tin otro pa mi? Parti dos dje programa. Oyente, nos tin ku finalisá awe tardi, pasobra ora a bai laga nos, anto ainda nos a keda di abarká, Henry, e parti ei ku nos no a drenta den e fayo ei tardi òf trempan ta kosta mi. Oyente, keda pende ku e parti dos di e programa aki, nos tin ku tin ku klausurá pasobra e tempu a bai laga nos, tin otro programa ta sigui despues di nos. Akinan un oyente ta bisa, Henry, Schedule un fecha. Sí, oyente, nos ta schedule e fecha. Sigur, sigur nos debe boso e parti dos di e programa aki. Pues, oyente, mi ke manda un saludo pa un i tur ku a sintonisá nos i nos a schedule e fecha. Henry a menshoná mi aki de. No, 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 mi tin ku konsultá mi rugia promé, hoor. Ok, oyente, no. Nos ta, nos lo menshoná boso nos parti dos di programa. Oyente, ami Reniska Monteria, ta un placer. Henry, danki pa ta ku nos un bes mas pendiente pa parti dos pa nos por kontinuá ku e siguiente parti. E fayo ei, tarde òf trempan, Ta kosta mi? Awor ta bin e otro pregunta ku nos lo ban abarká e di dos parti, Bo tin ku pidi mi pordon na rudia? I, i, amo Dios bo. Kon Anyway, bo nos a tin ku papia. pidi mi pordon? E pordon e ta mará na kondishon? Tempu a bai laga nos oyente. Nos no por abarká esaki, pero keda pending pa e parti dos. I otro siman, ku Dios su poder, nos lo topa bèk ku bo revista Prioridat. Chao chao. E prioridat di e luna aki ta papia tokante preshon haltu, e tempunan ku nos ta bibando den dje aktualmente, si pordon por skapa un matrimonio i hopi mas. P'esei, buska bo prioridat awor aki mes. Tuma kontakto ku nos na seis ocho sinku kuarenta 37 i sintonisá nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i nos Facebook page Prioridad.